Kekelengen Tuhan, aku la kueteh tah lit nge pengalamanta bahwa dalam perjalanan hidupta melala kal perbeben penderitaan. Janah i bas perbeben ras penderitaan e melala kal pendapat jelma. Lit deba ngatakenca penderitaan e liah. Lit deba kalak ngatakenca maka adi mbue persoalenta sial. Lit deba kalak ngatakenca adi melala perbebenta la kita sangap. Kalimat-kalimat enda, adi kuakap, justru memperberat situasi, karena situhuna cara rukur me pencipta persoalan dan penderitaan paling besar di dunia ini. E maka wari enda, cuba si onggar-onggar pusuhta. Ntah lit nge ndia bas kita enda cara rukur si kadang-kadang banci menambah persoalan man dirinta. Sangap kita adi bas wari enda banci kari siangka bahan renungan enda, karena kita akan melihat betapa Tuhan yang menderita itu sebenarnya tidak pernah numpah padan, ras la pernah menyesal. Apa rahasianya? Si pertama lebe bas Minggu Pasion enda si idah ras-ras maka Tuhan itu datang ke dunia, tadingkenna surga, lang seh kal nge tabehna surga mungkin, aman kal nge surga. Malaikat kak ndu njagai ia, kai pe la lit jah kurang. Tadingkenna e kerina, adi menurut kitab Pilipi, aminna gia ia ermulia, erkuasa, ia bali ras Dibata, pemilik kerajaan sorga, pemilik dunia dan jagat raya, reh ia ku doni enda. Jadi seri ras kita. Mengambil rupa seorang hamba, posisi hamba pada masa Yesus lahir, pada masa Yesus hidup itu menderita. Dianggap tidak punya kelas, tidak punya status sosial, tidak diperhitungkan, tidak ada yang bela. Masa depan pun tidak ada. Dan dia mengambil rupa itu, bage. Mengambil posisi yang sama sekali tak enak. Padahal surga situhuna enak. Pertanyaanta gundari, kenapa begitu ya? Alkitab menjawab bahwa kerina proses enda yang dipandang oleh dunia ini sebagai proses penurunan martabat dan proses penderitaan-penderitaan yang ianggap sebagai sial, kurang sangap, kurang bermartabat dan sebagainya, ternyata dalam kehidupan Yesus itu berbeda. Apa rahasianya? Keleng ate Dibata doni enda. Ternyata keleng ate itu memperingan banyak sekali pergumulan. Ternyata keleng ate itu bisa merombak makna dari penderitaan. Ternyata keleng ate bisa memaknai segala sesuatu dengan cara yang berbeda dengan orang-orang yang tidak memiliki kasih sayang. Tuhan eteh nang maka jumpa ras jelma si la beres enda banci nambahi persoalan. Tuhan pe eteh nang jumpa ras jelma si nolak ia banci nambahi sakit gula, sakit jantung, hipertensi, naik turun asam lambung. Tapi, kenapa itu semua tidak terjadi pada Yesus? Itu karena Tuhan memiliki sayang, rasa cinta, ya. Jadi keleng ate akan merombak penderitaan itu menjadi sesuatu yang berbeda makna dan dampaknya bagi diri kita. Bahkan mate pe la man Yesus soal erkiteken keleng atena. Sementara kita lo padah lebe mate. La perkuanken kalak saja pe kita soal, la pe kita angkat-angkatken kalak soal enggo banta, kurang pe siakap terima kalak pendapatta enggo gula mehen tendinta, kurang kita perhitungken ras puji-puji kalak pe enggo latih siakap nggeluh. Lalu kenapa Yesus tidak begitu? Jangan-jangan hari ini adalah kesempatan bagi kita untuk berefleksi. Setiap hal si ialami Yesus tidak membuat dia menjadi pribadi yang lemah dan tidak pernah menjadi pribadi yang konyol. Sementara kita manusia, setiap tantangan bisa merombak, berubah dalam diri kita menjadi malapetaka. Persoalannya tetap sama. Kita, Yesus, tidak diterima orang. Kita, Yesus, la aloken jelma. Kita ras Yesus, banci jadi la angkatken jelma, la hormati jelma. Tapi dampaknya kepada kita dan kepada Yesus berbeda. Itu karena kualitas hati, kualitas jiwa, kualitas pikiran Kristus. Ternyata keleng ate adalah kekuatan terbesar di dalam menghadapi tantangan, seh maka penolakan, penderitaan, siksaan, cemoohan, dan sebagainya tidak mengubah esensi Yesus, tidak berdampak negatif pada Yesus. Kekelengen Tuhan, kuakap kam pe nanamindu nge rata-rata ya. Kita orang tua tidak pernah numpah padan, tupung kita harus bekerja dari pagi sampai malam, kita harus tahan-tahan selera demi anakta, gelah ia sekolah, gelah mejile pendidikenna. Padahal, ya, dilatih siakap me hakta kang kita sekali mangani hasil rezekita, ya. Hakta juga itu kadang-kadang istirahat dengan cepat. Hak kita juga itu kadang-kadang untuk, ya, santailah gitu ya. Tapi demi anakta, kadang-kadang kita melakukan itu dan coba cek. Tupung keleng ateta anakta, keleng ateta keluargata, la latih, bage. Dan itu tidak kita pandang sebagai penderitaan, bahwa bahkan kita bangga bisa memberikan cinta, bahkan kita bisa bekerja untuk mereka. Paulus, bas ogenta si pertama ndai enggo sibaca i bas kitab 1 Korinti, mengatakan hal yang sama. Paulus enda, erkiteken kelengna atena Tuhan, erkiteken tek ia Tuhan, situhuna Paulus memiliki banyak sekali pergumulan. Melala tantangan, mirip ras Yesus, ia pe la aloken kalak, ia pe icemoh kalak. Ia dikucilkan, bahkan sering sekali disiksa dan dipenjarakan. Tapi bas ogenta ndai siidah bahwa Paulus tidak melihat ini sebagai malapetaka. Lang banci kap bagenda, "Ih, enggo latih kal kuakap erdahin, bagenda ka kualoken, enggo latih kal kuakap erdahin, bagenda ka kunanami. Mejingkat kal aku ku gereja enda, la ka kita aloken kalak e, ku rumahna kudahi la PJJ, ku rumahku diatena pe lang. Ia enggo pitu kali kudahi erdiakoni tahun enda, kita ingetsa pe lang," ninta. Dan Paulus tidak merasakan itu. Lalu kenapa kita perpulungen GBKP kadang-kadang justru kebaikenta, apa yang kita anggap baik, menjadi sumber malapetaka bagi kita? Kan lucu ya, bujur siakap banta tapi niksa tendinta. Benar siakap banta tapi nakiti hatita. Melumbar siakap banta tapi justru merendahkan martabat kita. Erkeleng ate ninta tempa banta tapi justru membawa penderitaan baru bagi kita. Jangan-jangan kita sedang ditipu oleh otak kita sendiri. Kita sebenarnya hanya memperalat yang namanya kebaikan dan cinta, tapi di balik itu sebenarnya kita terlalu banyak mikirin diri sendiri. E maka ula atendu mamang, justru melala kal jelma si erkata mejingkat ia nina erdahin gereja enda, em barisen sakit hatina. Justru jelma melala kal si iakapna ia ngkelengi GBKP, justru itu yang menjadi rasa latih bana. Adi lit kita jenda pandita tah pertua diaken, hati-hati kam. Ula kari nca kita dua, telu, empat periode jadi pertua diaken. Justru e nambahi dosanta kerna menurutta metunggung kita ndatken sesuatu, rikutken ciptaan otakta. Ciptaan otak kita lah itu. Mari hari ini kita belajar dari Yesus dan Paulus. Nina bagenda, "Aku la budak ise pe, tapi kuizinken diriku jadi hamba dan budak bagi Kristus dan bagi semua orang." Kemampuan untuk menyetel pola berpikir sada enda adalah kemerdekaan sejati karena dia tidak mengharapkan apa-apa yang bisa menjadi sumber penderitaan. Dia tidak mengharapkan apa-apa yang bisa menjadi sumber rasa sakit bagi kepribadianna. Lang situhuna hakna kal e. Adi bage, banci kita erlajar arah Paulus wari enda. Jangan-jangan kita perlu memerdekakan diri kita dari hak kita sendiri. Jangan-jangan kita perlu memerdekakan diri kita dari apa yang kita anggap menjadi wajar bagi diri kita sendiri. Lang nina ise kak ndu la penting sialoken hakta. Nina ise kak ndu la penting sialoken si ulih ta erdahin. Tapi, jika dengan cara berpikir ini membangun rasa sakit, kuakap i je pe perlu kita erlajar. Teman-temanku kam anak dolu. Banci jadi latih kapndu jadi song leader. La lit ka serunggun mereken Aqua pe, gua tambah nge dosandu. Masa gara-gara Aqua itu tambah dosanta? Pala-palana ngkelengi Dibata, ya kelengi aja udah. Gelah ula ita sakit. Merdekakan dirinta dari semua perkara yang bisa membuat kita menjadi malapetaka bagi diri kita sendiri. Hebat kal Paulus. Labo aku budak ise pe. Kuizinken diriku. Begitu ya, proses perizinan terhadap dirinya sebagai budak bagi orang lain, sebagai hamba bagi Kristus adalah proses kemerdekaan sejati. Dungna bage, enggo banci kari sitangkap prinsip kalak Karo si dekah. Si sakitna kal nggeluh enda e me erkiteken melala idola ngalo. Adi lit kam jenda teman kami ahli manajemen atau studi ekonomi, Salah sada perusahaan bangkrut, e me erkiteken melala piutang, melala ido lenga teraloken, bage. Dan itu bisa bikin perusahaan kita bangkrut. E maka usahaken ola kel lit piutang enda. Ula, artina boleh-boleh aja ya, secara prinsip ateku ngatakenca, ula kal sempat lit idondu si erbanca sumber malapetaka man bandu. Ido e ya, apalagi utang. Ido pe jadi utang ulihi. Ula kal sempat lit idondu jadi sumber penderitaan, karena orang-orang yang tidak pentar akan membuat semua ido dan haknya menjadi sumber malapetaka bagi dirinya sendiri. Piga kita kak ndu jenda kalak tutus GBKP enda, tutus kak kita kerina. Tutus ku gereja, tutus engkelengi, tutus er-PI, tutus erdiakoni, tutus melayani, tutus membangun persekutuan, tutus nampati pembangunan gereja, tutus kita mereken sumbangan dan sebagainya. Itu keren sekali, tapi perlu sibebasken dirinta gelah ula arah ketutusenta ndai turah dosanta pagin. Cuba kak ndu Yesus. Dia tinggalkan sorga, turun ke dunia ini, kurang kai kap ndu e. Turun tahta, turun jabatan. Sekali pe la pernah kita idoina, sebab etah Yesus ngidoi enda adalah racun bagi tendinta sendiri. Oke. I bas kitab Jesaya, jungut-jungut kalak Israel. Teks kedua ndai khotbah Naibata, jungut-jungut Israel. Kenapa? Waktu ia menderita, enggo mulai peridoina Tuhan, ja kin Tuhan ndai, sisembah-sembah, ja kin Tuhan ndai. Uga maka pelepasna kita menderita. Kira-kira begitu ya. Jadi, carana ersembah man Tuhan enda ka dungna dalanna, ncedai pusuhna. Ndekah ia sisembah ngeneh ngonoh kai deba je, sipuji ia si lalap, ternyata menderita juga kita ini, terbuang kita ini. Lo tuhu Tuhan e, bage kira-kira. Padahal situhuna dijujur kalak Israel, ia terbuang labo ban Tuhan la bujur, ban lat-latna nge. Dan lit ka kak kepe bage jelma. Ia lat-lat, tambah penderitanna, Dibata ka peridoina. Kam lit kang bage temanku anak dolu ena. Kita mekisat ku juma, jumata enggo peren, piah enggo tungon, pangani imbung, la ku tiga sinuan, la kin beres Tuhan sada tahun enda ninta ka, padahal kita ndai la sikap ku juma, bage. Atau kita ndai la umpamana ersikap menambahi pemeteh, nambahi pengetahuan persikapenta. Ce, suruhndu ka pandita ertoto gelah lulus kam dat pegawai negeri. Ma dat, la kin mantap toto pandita naka. Arah ja pe enggo lepak Dibata ndai kin pe lo lit kolekteta enggo galang naka deba. Aku belakangan enda, kira-kira beberapa tahun terakhir aku dahndu rajin ku kuta-kuta ya, nampati perpulungen, erban pupuk organik. Tahndu kai maka kucoba pernah nampati perpulungen erban pupuk organik. Dasarna bagenda, pernah aku ku sada kuta. Reh nina perpulungen, "Pendita, totoken sitik mejile wari. Totoken sitik mejile sinuan-sinuan kami, Pendita. Baru denga kami nuan cina, ras tomat, ras kentang," nina. Oke, totoken. Dung kebaktin singgah aku arah jumana, kebetulan bas mobilku ada selalu tiga alat pertanian. Ngecek pH tanah, ngecek nutrisi tanah, dan ngecek kerapatan bakteri, bakteri positif dan negatif. Kulacak kak ndu tanahna ndai, nol gizina, gua me kak ndu penotoken di nol gizi. Ce la ka erbuah tomatna ndai, toto pendeta Krismas pe la mujarab nina, padahal tanah nang nol, begitu ya. Kadang-kadang salah kitanya, tapi Tuhan kita hajar. Ketadu nge ngkaratsa pucuk cinata, Dibata kak ndu la sidahi ku gereja, jang kak ndu logikane. Cinata nge ketep imbung. Kolta nge pangani ridap. Dibata si silahken. Adi sipikir-pikiri e, jumpa denga kak ndu nalarte. Ijang kak ndu logikana, cinata pan ketadu, Dibata teta ngilas. Ma terusna enda jadi alasan-alasan kenapa kita harus belajar lebih banyak, kira-kira gitu. E maka bas kitab Jesaya nina Dibata, peringetina kalak Israel, "Nako, penderitanndu itu menjadi besar karena kam sendiri yang memiliki pola berpikir yang salah. Engkai kam jungut-jungut? Tempa-tempalah kam di ateku," nina. Bas kesempatan enda, Tuhan justru memberi kita versi kedua dalam menghadapi tantangan. Apa itu versi kedua? Nina bagenda. Tuhan e setia, erkeleng ate rasa lalap. Ini menjadi pelajaran bagi kita bahwa bukan penderitaan menjadi ukuran bahwa Tuhan bujur atau tidak. Ia tetap bujur dari awal sampai akhir, cuma bas perdalan geluh enda lit penderitaan. Dan ini kan seharusnya menjadi kekuatan bagi kita ya, bahwa penderitaan enda labo mengubah kesetiaan Dibata dari awal sampai akhir. Dibata itu setia, tapi ada pergumulan di tengah. Itu kan menjadi kekuatan bagi kita bahwa lit Tuhanta si tetap bage ya. Kecuali ndai Tuhan hadir dan tidak hadir tergantung penderitaan. Banci masalah banta. Hadir Tuhan adi kita aman, Dia tidak hadir kalau kita tidak aman. Enda kapndu, Ia setia dari awal sampai akhir, kelang-kelang nai lit penderitaan. Itu berarti kita masih punya pegangan di situ. Bicara nangkih tebing kita, lit i je nali pinter yang sangat teguh, dan di antara tebing itu kita punya pegangan yang bisa kita pegang, yang tidak berubah, begitu ya. Kalaupun tebingnya belum kita lewati, tapi minimal ada di situ yang setia jadi pegangan. Untungna, si jadi soal kita nge enda la setia i je. Peduaken, bahwa penderitaan enda pe iajak Dibata kita lewat kitab Jesaya menjadi kesempatan man banta untuk melatih otot-otot spiritualta. E maka bas kitab Jesaya nina bagenda, justru lagi kam menderita itu harus kerja, harus bergerak. Harus terus berkarya, jangan diam, bage ya. Adi siperdiateken teks nina bagenda, maka Tuhan e la pernah tunduh, la pernah berobah. Ma iberekenNa kin man kalak latih gegeh si mbaru, ma iberekenNa kin pembaharuan ketika kam ngelabuh. Kalimat enda situhuna ngajari kita, maka ibere Dibata banta gegeh, bukan supaya lari dari persoalan, bukan supaya lari dari tantangan. Justru kita ini akan semakin kuat ketika kita tetap aktif bekerja. Kalaupun mungkin penderitaan itu tidak ada, tidak selesai-selesai. Aku erlajar, aku pernah idahndu gasing, gasing ya, main gasing kita i tanah. Gasing itu akan menjadi seimbang kalau dia berputar terus. Tupung ngadi erputar nge maka mis meper-meper. Maka jalan aja terus, kai pe persoalanndu, mainkan aja terus, lanjut. Kai pe ning kalak e, lanjut saja. Kenapa? Karena ketika kita aktif melakukan kebaikan, itu yang membuat kita seimbang. Gitu. Aku lit ka tetanggata de rumahta Simpang Ketepul, lit je telu jabu Muslim. Muslim itu berpuasa di bulan tertentu. Adi kalak si puasa tapi la lit kegiatenna, i melihe lalap akapna beltekna, cekeok, cekeak, cekeok, lalap. Kalak pemalas enda mesukah kal melihe. Tapi kalak si erpuasa tapi banna dahinna, narik motor, ku juma, nampati nande bapa, la gejapna pagi-pagi asa kerebehen puasa dan nanti sore sampai pada akhirna. Kita tehndu kai maka gula mehen enda, sanga gula mehen e jungut-jungut ka, erkai pe lang, cirempu-cirempu, mandang-mandangi je pirasakta. Siteh nge mandangi enda secara psikologis itu adalah mengundang semua perkara buruk untuk terisi dan penuh pada kepala dan jiwa kita. E maka apai kam cepet kel jenda pepulung salah kalak e, situhuna iresmikenndu dirindu ras takalndu jadi embang pasiung kaban jahe, bage ingan sampah pas, bage. Dan banci kak ndu la latih siakap di ngola nang ratah si betu-betu kari kena bas. Tuhan tak sempat itu. Dalam penderitaannya dia sibuk mencintai, dia sibuk mencintai, dia sibuk melayani, sama seperti Paulus. Sibuk ia ngelai. Man kalak Jahudi bage ka aku, e ma teraksa ka erlajar jadi Jahudi. Man kalak si la Jahudi bage ka aku, ma erlajar ka nge mekin. Man orang si megegeh kinitekenna bage ka aku, berarti erlajar ka nge. Man kalak si merampak kinitekenna bage ka aku, berarti ma erlajar lalap dahin Paulus seh maka la arapna seh me masana dan dia menjadi pribadi yang kuat. Poin berikutna yang sangat juga penting bas kesempatan enda menurut kitab Jesaya nina, kalak si ersada ras Tuhan, ia bali ras rajawali. Rajawali, ya. Enda keren e. Tehndu kai rajawali? Rajawali reh terna angin, semakin kuat dia. Lanai perlu pe bage-bagenda nina. Adi la lit min ndai angin maka enda-enda nina rajawali ah. Dosa lit nge angin maka slow saja. E maka kalak si bagi rajawali i bas Tuhan, justru angin kencang membuat dia makin rileks, dan itu perlu jadi pelajaran. Peduaken, rajawali enda i bas masana mirip ras nipe, kacilulun kari ia. Naktaken kari silu-siluna, naktaken tubina, sambar mbuluna. Mungkin untuk sekitar 2-3 bulan dia akan kedinginan. Mergeh kapna, mbuluna pe nartar, silu-siluna pe nartar, matana pe akan merabun sebentar, tapi setelah 2-3 bulan dia akan keluar sebagai rajawali remaja. Jadi ada kalanya hidup ini diizinkan Tuhan kita melewati penderitaan bukan sebagai sebuah siksaan, tapi sebuah proses untuk pembaharuan diri. Alu bage, bas dirinta pe lit terjadi penderitaan si alamiah dalam rangka menguatkan, mungkin ada penderitaan dari luar sana dalam rangka latihan pertendin. E maka wajar, bas Minggu Pasion enda, adi Tuhanta menderita, tidak pernah sebenarnya membuat dia tidak stabil, tapi justru tetap bekerja. Justru itu yang akan kita teladani i bas masa Pasion enda, penderitaan. Jadi sumber kekuatan, penderitaan adalah peluang untuk merenovasi, reformasi dirinta. Bage me akap kami, kata Dibata si banci isehken kami wari enda, mari si ikut jalan Tuhan dalam penderitaan, karena itu membuat kita dewasa dan kita akan diperbaharui seperti rajawali. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataken kami man bandu bas kesempaten enda, enggo begiken kami katandu, janah e me jadi gegeh kami i bas ngikutken Kam ndalani perbeben geluh kami i bas wari-wari si reh enda. Pemindon kami, Bapa, tetap dage Kam engkelengi kami amin gia megati kami enda kurang dewasa ras kurang setia ngikutken Kam. Tapi wari enda malem ate kami, i bas kelemahen ras keterbatasen kami, ternyata ada Tuhan yang setia, selalu mencari, melindungi, njagai kami i bas perdalanen geluh kami. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin.